Ecche 10 July 2025, Asari Purnima din, Asari Purnima dinnot tumi hobor po, bhante gune odoron, odistan goron. Ei Asari Purnima dinnot Bhogoban Buddho ma pedot jonmeye di. Mohamaya somone dikkede ekko dole ini ta pedo bidire den dangor di sommi Bhogoban Buddhor mabo somone dikkede. Te Mohamaya Bhogoban Buddhor mabo, te tare bili sorgottun ene debokonnai gade duon. Te aro ecche dinno doi Bhogoban Buddho ghor sajje, griho teg gojje. Ecche dinno doi Bhogoban Buddho ghorottun jeinei je dhyan sadhona lammede. Te Bhogoban Buddho ei pajjonore Bhogoban Buddho jonmo desona dede. Te ei Asari Purnima dinnot Bhogoban Buddho saide ta mama je muri jiyegoi Mohamaya, ikkunu satte hudu agegoi ta ma, nahi 31 logono bidire, nahi sorgot agegoi, nahi Brahmo logot agegoi, nahi sari upai agegoi. Ei Bhogoban Buddho sade sade te ta mare suk piyegoi, ui se Tabotisso sorgot. Te Tabotisso sorgot Bhogoban Buddho mone mone siddhanto nilode, mui mamare hoide baji thakke iyo dhormo prochar guri, tare dhormo hoda, dhormo bani sune no pang. Te mui sidu jeinei je mui dhormo bani tare hoi dim hoi di, ei Bhogoban Buddho Asari Purnima hoite ui je Tabotisso sorgo idu udojje hoi di. Udurinei duri 3 mas porjonto Bhogoban Buddho ta mamare, Mohamayare ui Abhidhormo suneye hoi di. Ui siyen olode manob jibonor moddhe bili babo rin bili sud guri no purai, aro bele ma rin sud guri no puroi. Ei Bhogoban Buddho sidu ta ma rin olode ui iye gojje oi di, ui sucche oi di ai. Te senotte je hono dhormot gai bili Buddho dhormot noi, je hono dhormot agede pitrigun ononto, matrigun ononto. Te babo iyeyo bili, babo guno bili suji guri no eje, aro bile matri iyeyo suji guri no eje. Ekmatro ama Bhogoban Sommok Sombuddho suji pajjede. Te hengiri suji pajje? Bhogoban Buddhor bap Suddhodon Raja. Te Bhogoban Buddho bappore jekke bili Bhogoban Buddho bera jiye, sak guri jot, ekkore pas olode theng babeye udi bili sidu. Te se somoyot jekkene Pidu Soronot bile lammi Bhogoban Buddho. Te se somoyot bile ta bebere hotte, hoide rajbongso, hoide ami Sakko bongso, ami hoide haro jonottun hoide ami bikke no magi, ami hoide bikke yo no guri, hoide Suddhodon Raja, Bhogoban Buddhor bappo, ekkore bili hobalot dojje, hotte ami do honodin bikke guri guri no hei. Hoide Siddhartho, hoide hi mada harap oye, hoide te idu ene sak guri jot, hoide rajar pu, hoide ebade yo te rijjoan pai. Hoide ebare olode Chakraborti raja, tar mogo agon, boyo agon, mane hono ekkan don bilot hi obab. Te siyot te Bhogoban Buddho hoide Pidu Soron gore lodi, bikke mage lodi. Ei se somoyot seden Bhogoban Buddho Suddhodon raja ta babar uddeccho gurinei hoyede hi, "Uttitto senoppo majjheyo asmiṃ sucaritaṃ care, dhammadhāriṃ sukhaṃ seti loke paramohissa." Ei gathabo jekkene Bhogoban Buddho hoye, honar sathe sathe bile ta abe, ta baba Suddhodon raja dhormo gyan lab gurinei guri ekkore bile Srotapotti margo phol lab gojje. Te bile jekke dhormo gyan lab gurinei guri, jekke Srotapotti phol lab gojje, sekke bile ar Bhogoban Buddhore te bile hobar lajar, hitte pindu soron goror, hitte hi, karon dhormoan olode oi se Suddhodon raja buji pajje de. Senotte matri rin, pitri rin bile sud gorana bari bile agatte. Jodi bile bappore denedi, mabore bangendi, notoba jodi mabore denedi, bappore bangedi guri bile goda ei pittimiyan bile thum song sejone oi se bare loi bareleyo, to bile babo rin bile sud no oide. Ei ekmatro Bhogoban Buddho babo rin, ma rin olode suji pajje de. Te senotte dhormor pasapasi bap ma, buro buri judi thele, sor suri thele, sigunoreyo mono aja puri dena dorkar. Jemon mui berene bere degonge, hono hono buro manuj, hono hissu hei no pan, sere sere ai. Te bile iye duruji, ubon duruji, hudugo bap ma uno, te tiya dukke habe no pan. De, te siniyo buro buri, bap ma, sor suri, igunore judi jempai habe parini, mono aja puron guri dile, iniyo bile sangadik gurinei punyo oi. Te Bhogoban Buddho bodhisotto somoyot Bhogoban Buddho Jujuk Brahmon nange ekko Brahmon elo. Jujuk Brahmon. Ei se Jujuk Brahmonore hi hoi, ta mukkore dan di, ta bobo, ta jibore dan di. Ekjon manujoreyo, ekjon manujore dan dile oide pugulik dan. Ta pugulik danu dhormo boiyot puri sele hobor peba. Pugulik dan honodin sigon noi. Te pugulik dan dile bili punyor phol honodin bifole no jaide, pugulik danor phol. Te Bhogoban Buddho bodhisotto somoyot jekke Bissanto raja onei oi, Bhogoban Buddho Bissanto nange jonmeye. Se somoyot Bhogoban Buddho oi rejjo dan di, je ekjon manujore dan dede, pugulik dan. Te pugulik danor phol honodin bifole no jai. Mui jekke soromon ilung, sekke mo guru thakurjiyo hoide, onno ano bhanter hoda hobor no pei, onno ano soromonor hoda hobor no pei. Mor hoide pugulik danor punyor phol age, hoide siyong pala poronde olode pajjon. Ekdino banney, benne ekbar, dibujje ekbar guri otto porikkar dan goronde tare. Hoide ei ni hoide pugulik danor phol. Judi hoide mor judi songo danor phol thedo, hoide hole harahari guri.